Kümsüla velavi, hi Akashvani Kohima, avelau ai küthüm ko hakel no nisim küpü huthuani. Asta kithe tolivi yep thona piyani, atagshi aksila tsa khotogho ba pisni. Ceasefire Supervisory Board la ala khümpiu no pikeu no, NSCN-K nikim hoye ceasefire yeza, pepme mova ke ipi. Ministry of Agriculture and Farmers Welfare lo Joint Secretary no pikeu no, technology eno pekikli jeli sighi akeu vecho, alukichi eno akiviu kikli sighilo anike ipi. Eno Brahmaputra Board lo ala khümpiu Dr. Ranbir Singh no pikeu no, North Eastern States qo yeghi agha khulo Water Resources Management lo akhoto lakhi shilo anike ipi. Ithiye asa kithe qo küpasü pisni. Wovekeu ghile khicheghi lo, timi kini Padumpukhuri lo, lidi kishi kilo uchekelo no kaghasu vekeu kikime lono, Dimapur Interim Tribal Based Body eno Ceasefire Monitoring Group dolo aküküptsa shilo. Aküküptsa thiu Ceasefire Supervisory Board la ala khümpiu Amarjit Singh Bedi no pikeu no, NSCN-K nikim qo ye ceasefire lo ayeza qo peithapimi va ke ipi. Bedi no pikeu no amqo ye ayeza qo peitha nikeu shi akiye shipe pa keu peitha mova ke ipitsü. Dimapur 19 lo civil mqo eno youth mqo qono mcho akeu ye hi aike do lobdi tache dolono aküküpna hipau lo jusüvesü penike shipithi ani. Eno hipau kikime lono NSCN-K niki Sümi eno Ceasefire Monitoring Group kuma dolaghi aküküptsa shilo. Joint Secretary, Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, Samuel Pravin Kumar no pikeu no, technology eno pekikli jeli sighi akeu vecho alukichi eno alukichimiqo lau akiviu kikili kutomo sighi lo anike ipi. Egna Chumukedima lo Agriculture Infrastructure Fund, AIF küpüghü shi akelo Kumar no pithi tsükeu no wovekeu lo India lo aghilukeu jeli lono alukichimi kutomo no amheqhivekeu shiveke ipi. Ikemu ithehi ye saje tache lo chighi akeu tipau pepku sauno saje 30 lo 35 kutolo pepku luva ke ipi. Eno AIF kümla pu jeli akeu ye athi kütsülkepu a ayezü akumko shi khilkepu a eno ayezü jeli tsüghü phekulupu a hipaqo mlapku masa keu anike ipi. Brahmaputra Board la ala khümpiu Dr. Ranbir Singh no pikeu no North Eastern States qoghi agha khulo Water Resources Management lo akhoto lakhi shi achenike ipi. Egna Chumukedima lo lota chekthü Brahmaputra Board tsa küküptsa shi akelo Dr. Singh no pikeu no North East bocho dolo ye Brahmaputra ghokino akijeu shi ani. Eno hipau vecho saje 30 tiye küthü lo lakhi ye azü hi peitha eno tipaqo jusü lo achenike ipi. Ikemu North East bocho dolo avekisaghi kutomo sholo acheni eno tiye azü kuqo ayeghi pa keu hipaqo vecho no amhekiqi eno timi küxü kutomo kühavekeu shi achenike ipi. Tighenguno Dr. Singh no pikeu no hipaqo shiküpsa hakho lunike ghenguno lapha jeli, amqo jeli, agencies hipaqo kükha kutbo no hipau lo jusü masa keu anike ipi. Aküpüghü hipau ye Nagaland State Department of Water Resources vecho no pughosülo. Akashvani Kohima vecho asa kithe 30tsü ani, nongu no asa kithe hipaqo ithikphani shi aghi aye, New X handle AIR News Alert eno AIR Kohima papel nani, nongu no asa kithe hipaqo News Bulletin, News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima loghi chulu nani. Union Minister for Tribal Affairs Jual Oram no pikeu no Dharti Aaba Janjatiya Gram Utkarsh Abhiyan kholono budget 79,150 crore ghüka tiye tribal phu 163 sho akukuphu tsünikeu ghenguno akimji shi anike ipi. Egna Akaito Aspirational Block Zunheboto District lo aküküptsa shi akelo Union Minister no pikeu no panongu akhoto kimji ye schemes hipaqo vecho ghükami qo akukuphu tsülo eno akiviu 30 tsünikeu no panongu kimji ke ipi. Oram ye beneficiaries eno aqo ahoqo sasü aküküptsa shilo eno aküpüghü kivi ghenguno akishe pesü panongu tsülo. Advisor for Tribal Affairs H Tovihoto Ayemi, Advisor for Food and Civil Supplies and Legal Metrology KT Sukhalu eno MLA Picto Shohe pano küthü no Union Kilonser sasü aküpüghü hipau lo tsülo. Lok Janshakti Party Ram Vilas no pi akeu no hi social media lo amqo ye People's Democratic Alliance, PDA yepeka sasü kükhamo no kütüta shiveni ani ke ipi küla akeu ye kichileu sütsa ke ipi piptotsü ani. State mgho lo ala khümpiu S Richard ghi pikha ghi pitsükeu no Lok Janshakti Party Ram Vilas lo mpemi qo ye jemchi momu ake kemu hesü pepamo eno amqo lo MLA kini akeu kümaghi Nagaland yepeka eno ato Median Kilonser Neiphiu Rio lo panongu kukuphu akiviu tsü acheni ke ipi. Aktacho Captain N Kenguruse Football Tournament ye ahunakhe kini lono 12 kuto Indira Gandhi Stadium Kohima lono ilini ani. Major General Manish Kumar, General of Assam Rifle North Vecho, ighina Kohima Science College Jotsoma lono akukuxule eno poster hikma shukphe shivatsa. Kashi mpeu akukuxule leye Imna Yadin no he eno iqhipe pani. Akupughu lo Kargil ghishi eno Captain N Kenguruse küma video ikhone keu lono piyelo. Ithe aktsülatsa akhotoqo tapi desüni. Ceasefire Supervisory Board lo alakhümpiu no pikeu no NSCN-K nikimqo ye ceasefire yeza pepme mova ke ipi. Ministry of Agriculture and Farmers Welfare lo Joint Secretary no pikeu no technology eno pekikili jeli sighi akeu vecho alukichilo akiviu kikili sighi lo ani ke ipi. Eno Brahmaputra Board lo alakhümpiu Dr. Ranbir Singh no pikeu no North Eastern States qo ghi aghakhu lo Water Resources Management lo akhoto lakhi shi acheni ke ipi.